Kitab ntsia Jenny ntev los cas Jenny cia li nyob twj ywm lawm xwb. Ces Kitab thiaj ntsia rov mus rau Romeo es nug rau nws tias, Phaj ej, tshuav dab tsi koj tsis tau qhia kuv los? Romeo kuj tsim dheev ntawm txoj kev ntsia Kitab, kuj ntsia mus rau Jenny ib muag, ces kuj mam li teb Kitab tias, Tsis yog, nws yog kuv tus qub poj niam tus niam hluas. Tsis yog kuv li txheeb ze ne yog? Ces Kitab thab niam quav ntsej lawv lawm es kuj ntsia ntsoov Romeo. Phaj ej, zoo nkaus li no no kuv kawg li, koj muab khi rau kuv, kuv yuav mus nqa kuv lub tshav loj hauv tsheb los na. Koj tseem yuav mus ua dab tsi na? Tsheb nyob puag hauv diam, yog no koj ces hnav kuv li xwb mas. Romeo kuj hle zoj nws lub tsho loj es txawm sawv tsees nqa coj los vov kiag Kitab ob lub xub pwg, ces kuj rub Kitab coj los zaum rau ntawm nws lub rooj dua. Romeo lub tsho so so tsw Romeo tus ntxhiab peppermint. Kitab kuj hlub ntxhi rau nws, Baby, ua tsaug, kuv hlub koj. Kitab los mi lus hlub cia li ua rau Romeo lub paj hlwb kib pes lees npaum nkaus li roller coaster, es Romeo lub siab ces twb npaj tub rog zom zaws yuav mus ua rog nrog Romeo lub plawv, xyov los ua li cas li lawm. Ces nws kuj taug kev zoo ib yam li ib tug zombie rov los mus zaum rau nws lub rooj so dreamy love. Jenny lawv tseem sawv ntawd ntsia ntsoov tib co niag ntsej muag ntev ntev, saib zoo nkaus li lawv cia li nyob tib pab niag tsis muaj qab hau. Ces Jenny thiaj mam li hais rau Romeo hais tias, Ces Romeo, kuv mus lawm os, es mam li rov ntsib koj dua na. Romeo twb tsis tau teb, Kitab twb hais kiag, Mus zoo nej os. Jenny kuj tig los muab Kitab ntsia ntsia, ces lawv pab niag mam li mus lawm. Kitab ntsia lawv dua toj lawm, ces nws mam ntsia rov los rau Romeo, pom es Romeo tseem ntsia ntsoov nws los Kitab thab nim khe. Nws kuj nthos nkaus khaub cawv, txawm maj mam muab coj los kiv, es ib hnia khaub cawv tus ntxhiab tso mam li tu ib qho me me rau caj pas. Romeo ces ntsia ntsoov, cas es nws yuav mus ua tau muaj thaj luaj thiab, nws yog hluas nkauj toj siab tshiab los? Me nyuam nkauj Hmoob, cov ntawd koj muab ceev heev, koj haus tau thiab los? Tej ko mas tsis nyuaj siab li os, kuv yog ib tug neeg uas keej tshaj plaws li hos, kuv txawm yuav haus ntau npaum li cas los kuv yeej tsis qaug. Ua zoo tsam koj xub qaug ua ntej kuv na. Koj tsis tau muaj hnub nyoog, koj haus tsis tau na. Yog koj tsis pub kuv haus, koj order los ua dab tsi no? Kuv order rau kuv xwb, thiab koj tseem yau, thaum twg koj twb mus haus cawv lawm es koj tus nus puas paub? Tej no mas tham ma da, kuv tus no haus cawv keej li keej na. 5 nas this tom qab, Romeo cia li muab Kitab nqa tawm hauv lub niag restaurant los. Kitab ces twb qaug cawv twb tsis hnov lawm, es Romeo twb muab nws tsaws rau xub ntiag. Tus waiter kuj yog tus ua ntej loo es qhib qhov rooj rau Romeo. Romeo ntsia Kitab pw zoo zoo rau hauv Romeo lub xub ntiag, ces nws thiaj yws tias, Ne, me nyuam nkauj Hmoob, twb paub tias yus tus kheej haus tsis tau, tseem haus thiab. Zoo li no mas kuv mus txog tsev, xyov kuv lub pob ntseg yuav ua cas ntim tag koj niag nus cov lus lauj. Kawg los txog ntua Romeo lub tsheb, ces tus waiter thiaj qhib plho lub passenger qhov rooj rau Romeo. Romeo thiaj maj mam muab Kitab coj los tso pw rau ntawm lub rooj zaum, ces kuj sawv los es cev tau ib qho tip rau tus waiter. Tus waiter txais ua nkawd tsaug tas ces nws txawm mus lawm. Romeo thiaj mam li los zaum rau nws sab tsheb es tig mus ntsia Kitab pw rau Kitab sab. Kitab pw tau ib tug me cev muag nthav. Romeo kuj muab tau nws lub tsho uas puag ta Kitab hnav coj los vov Kitab ntawm lub xub pwg no mus txog ntua rau Kitab ob sab ncej puab. Tab sis mas cas Romeo lub niag tsho kuj qhib ib nyuag qho, es pom Kitab daim tiab yaws siab tsawv, nws sab ncej puab dawb dawb kawg. Tsis nco qab ceev faj pom dheev, Kitab sab ncej puab mas mob nyoos tsw hav ntxiag li mov nplej tshiab, zoo nkauj ntxim hlub cuag lub paj liab. Ces Romeo lub ntsej muag kuj tig loo rov qab los rau sab tom no. Los ab, ob lub niag qhov muag no twb pom na, yuav cia nws nyob nws twj ywm li ntawd cas ne? Ces Romeo thiaj mam li rov qab tig mus ntsia Kitab sab ncej puab, es maj mam ncav tes mus rau Kitab sab ncej puab, mus ti zus ti zus thooj nkaus li yuav mus kov Kitab sab ncej puab. Mus txog ntua lauj, ces Romeo sab tes kuj mus nres ntawd, nres, nres, ces nws sab tes kuj mus rub hlo nws lub tsho coj los npog Kitab sab ncej puab. Saib Kitab lub ntsej muag los nyob nyem xwb ces Romeo thiaj li nyem kom lub rooj qhau pw. Kitab lub cev tau pw lawm ces Romeo saib Kitab lub hauv siab kuj ua ib pas es nws lub cev zoo nyoos rau hauv lub rooj lawm. Romeo ntsia ntsoov nws, nws mas zoo zoo nkauj. Ces Romeo kuj co co taub hau, neeg zoo nkauj no lam tau los mus haus cawv rau lwm tus thaj tsob li no mas no good. Me nyuam nkauj Hmoob no mas tam tseeb. Romeo tsav tsheb los nres nkaus rau ntawm nws lub tsev, ces nws kuj tawm mus, mus qhib Kitab sab qhov rooj es txawm khoov mus tsaws Kitab rau lub xub ntiag. Nws thiaj muab Kitab nqa li ntawd los qhib tau lub qhov rooj es kuj nkag zoj los rau hauv tsev. Nws nyuam qhuav nkag kiag los xwb twb tsis tau kaw lub qhov rooj, ua cas nws cia li pom coob khiav tau los, txawm los khoov kiag ze ze rau ntawm nws, es muab nws ob lub taub teg los ua kiag ib lub taub teg txij Romeo lub hauv caug Ces txawm qw rau Nuj Tsis hais tias, Tsuag tsuag dab laug, koj yuav ntaus Romeo ces los ntaus lauj. Romeo ntsia zoj, ua cas ho pom Nuj Tsis khiav tau los thiab. Nuj Tsis khiav ceev ceev los sab ko taw phab xis, txawm los tib tsuj Coob lub taub teg, es Coob txawm tib nqa nws ob lub taub teg tshoom kom tau Nuj Tsis ya kom siab me ntsis, es Nuj Tsis thiaj li yuav fiav nrig mus txog rau Romeo lub ntsej muag. Vim Coob thiab Nuj Tsis nkawd siab tsib fij rau, ho Romeo ces Romeo kav siab rau fij tawm. Nuj Tsis tib fiav nrig yuav los mus ntaus Romeo lub ntsej muag. Txawm Romeo tsis nkag siab tias ob niag no yuav los ua dab tsi, los yeej paub tau lawm tias ob niag no ces txawj ua tej yam txawv txawv txhua lub sij hawm, ces Romeo yeej ceev faj nws tus kheej. Pom Nuj Tsis fiav nrig los, ces Romeo tib mais ib thaub qab, qa kib tag thiab ces nws fiav loo rau sab tod. Cas muaj ib lub niag rooj nyob kiag rau sab ntawd lawm. Romeo ntshai phoom lub rooj, nws kuj tib zij lub rooj, na has txawm los dawm kiag Coob tus tub nplooj lub tog zaum nyob rau hauv av. Ces Romeo kiv kiag ib ntxees fiav loo rau sab tod yuav ntog lauj. Kuj ntshai tsam raug kib tag thiab, ces nws kuj puag kib tag khov khov es nkawd fiav kiv ob peb ntxees hua ntuj hua teb. Romeo sab tes uas puag kib tag ob sab ncej puab lub qhov raws thiaj li plam plaws, ces kib tag lub niag pob tw hlauv hlua rau hauv thiab lauj. Txawm thaj no yuav ceev kawg los nkawd kuj ua tau ob tug me slow motion, es Romeo sab tes uas plam kib tag ob sab ceg txawm los ziag kiag kib tag lub duav, muab kib tag rub kiag los puag rau hauv xub ntiag kom kib tag txhob poob. Thaum no Romeo mam li ntog loo lub nraub qaum mus rau hauv av. Kib tag ces nyob rau hauv Romeo lub xub ntiag lawm, txawm vau kiag nrog Romeo, es los muab Romeo tsuam kiag rau saum toj. Ho kib tag lub ntsej muag poob nthav los yuav los mus rau Romeo lub ntsej muag, Romeo thiaj tig loo rau sab tod. Ces kib tag lub ntsej muag poob nthav los rau Romeo kis caj dab. Kib tag ob daim di ncauj ces txawm los so so nwj kiag Romeo sab caj dab ntawd. Nuj Tsis pom li no Nuj Tsis haj yam mob siab, txawm cem kiag Romeo tias, Koj tus neeg ko, koj tseem los muab kuv tus muam tsuam ua dab tsi? Coob twb pom, ces kuj ntsia kiag mus rau Nuj Tsis ib niag txawv txawv. Dab laug, koj hais li ko mas tsis yog na. Twb tsis yog txiv hluas tsuam niam hluas na, yog niam hluas tsuam txiv hluas ho. Tiag mas koj yuav tsum cem niam hluas thiaj yog pob. Nuj Tsis thiaj mam li rov qab saib Romeo thiab Kib Taj nkawd thaj ntawd zoo zoo. Cas Romeo yog tus pw sab hauv, ho Kib Taj yog tus los muab nws tsuam. Saib zoj yog ib yam nkaus li Coob hais lawm, ces tsis xav xiam thaj, Nuj Tsis thiaj tias, Ua tiag sav yog? Kib Taj, ua li cas koj yuav tsis txim txiaj li? Koj nws yog ib tug poj niam, cas koj yuav lam tau los vau tsuam txiv neej ua dab tsi na? Coob nyob ntawm ib sab ces hnyo tab zog. Yog kawg, niam hluas, cas koj tsis mloog hais li, dab laug kav tsij cem tiag, kom tom ntej nws thiaj txim txiaj. Koj paub tias kuv yog koj tij laug, kuv txhawj xeeb ntxawg koj lub neej npaum li cas, kuv ua zaj ua ntxeev tiv thaiv koj los cas koj yuav tsis mloog. Cem cem Kib Taj, cas Nuj Tsis txawm nco tau dab tsi es kuj tig loo mus rau Coob. Es, yawm yij, kuv yuav cem kuv niag muam dab tsi na, nws twb tsis hnov ne. Coob kuj ua ib lub qhov muag loj ib lub qhov muag me rau Nuj Tsis, ces kuj ncav loo ib sab tes mus puag zaj Nuj Tsis lub xub pwg, thiab txawm muab Nuj Tsis fiav loo, es nkawd tig kiag pob tw rau Romeo thiab Kib Taj nkawd. Romeo thiab Kib Taj nkawd tseem sib tsuam rau hauv av, nkawd ob niag lub sij hawm ces kuj zoo nkaus li ib daim raj hmab es lawv muab cheem cia rau sab nraum background. Ho Coob kuj los hais rau Nuj Tsis tias, Cas koj ruam luaj li na dab laug? Yog koj tsis cem koj tus muam li, ces Romeo yuav xav tau tias koj tsis tsab koj tus muam twg ntxias es koj niag muam thiaj li tsis txim txiaj no mog. Es kuv niag muam twb tsis hnov es kuv cem nws tau quav tsi? Dab laug, txawm li ntawd mog, koj sim xav seb mas, yog tias koj lam cem nws lub sij hawm uas nws hnov, koj puas cem tau nws? Koj cem nws lub sij hawm uas nws tsis hnov, wb thiaj li tsis mag ntswj pob ntseg mog. Yog tias tom ntej niam hluas ho tsis mloog lus, nws ho lam tau lam mus ua tej yam uas tsis raug ntsej muag, niag txiv hluas ntawd thiaj li hais tsis tau wb, vim wb twb yeej cem cem nws thiab ne. Nuj Tsis txawm xav lawm ib pliag, tos kom tej no khiav kom thoob paj lug tso, ces nws thiaj mam ntsia rov los rau Coob. Ua, yawm yij, koj hais los kuj muaj hem phuam yom. Hais tsis li ntawd mog, luag tej laus no hais lus muaj kuab, koj yuav tsum mloog kuv hais mas, peb lub neej no thiaj li yuav tsis puas. Lub sij hawm uas Coob thiab Nuj Tsis nkawd tseem tab tom sib txes los txas, Romeo thiab Kib Taj nkawd ces nyob rau nram qab. Romeo yuav muab Kib Taj tshem los, Kib Taj lub niag cev tam sim no ces muaj zuav, sab tes ib chwv rau qhov twg los zoo, ces Romeo tsis nim paub kov Kib Taj li lauj. Romeo thiaj ntsia mus rau Coob thiab Nuj Tsis nkawd, nkawd ob niag ces tseem paj xoo tab zog. Romeo thiaj hu rau nkawd, Neb na, neb tseem ua dab tsi tom koj? Kav tsij los pab kuv na, koj niag muam hnyav dhau, kuv twb yuav ua tsis tau paj. Nuj Tsis thiab Coob nkawd twb tsis tau tig los, cas lawv txawm hnov, A yam, ua cas zoo li no? Nuj Tsis thiab vauv, ua cas neb tsis pab kuv tus vauv tshiab na? Nws yog tus los tshiab mas nws tsis tau swm peb tsev neeg na. Neb yuav tau maj mam pab nws kawm ho. Cas yuav cia kuv tus me Kib Taj los muab nws tsuam sab tag npaum li no ni yog? Twb yog Nuj Tsis niam lub suab qw tom chav ua mov tuaj. Nuj Tsis niam kuj rov qab los tsev es los txog rau hnub no, Ces pog tab Nuj Tsis thiab Coob nkawd twb mus tos nkawd niam los nyob rau hauv tsev no lawm. Nws txawm tso sav ntwv tod los es ncaj qha los rau tom Kitab thiab Romeo nkawd. Nws thiaj li khoob zog tuav kiag Kitab ob lub xub pwg es muab Kitab rub kiag tawm ntawm Romeo lub xub ntiag. Kitab ces twb tsis hnov. Nuj Tsis niam kuj zaum kiag rau hauv av es Kitab vau hlo los rau hauv nws lub xub ntiag. Au na, kuv tus me ntxhais, cas tav no niam mam li pom koj me ab nai. Nim no nws tseem mos liab li qub thaud ntag. Saib lub me ntsej muag no seb mas, ntxim hlub tiag tiag li os kuv tus me nkauj ntxawm. Nuj Tsis thiab Coob nkawd mam li tig loo los es nkawd pom nkawd niam muab Kitab puag rau hauv lub xub ntiag thooj nkaus li ib niag mos ab. Ces nkawd ob niag cia li sawv ntawd ob niag txhav txhav. Thaum no Romeo thiaj mam li sawv tau los zaum es ntsia mus rau Kitab thiab nws niam. Koj yog niam los? Yog kawg mas, kuv yog me Kitab niam loj. Thaum koj txiv thiab niam yau nkawd mus ua lub fais sib nraus, kuv tus me Kitab tseem me me txij kuv hauv caug no xwb na. Xyov yog tim li cas thiab los, nim tos kuv tus me Kitab tav no los twb tos tsis tau nws tuaj. Nws nyob ib leeg rau tim Nplog teb txom txom nyem. Kuv hlub nws kawg kiag los kuv twb nim cev tsis tau kuv ob sab tes los plhws nws me taub hau. Tos tos nws tav no nws nim tu siab tag. Hnub no nws tuaj txog niam mog. Romeo ntsia nkawd ces Romeo kuj xav tsis tag. Yog tias nws yog niam loj, Kitab twb yog niam yau ib niag ntxhais xwb, cas nws yuav mus ua zoo rau Kitab luaj ne? Tsim nyog nws twb yuav ntxub Kitab na. Nuj Tsis niam mloog mloog ua cas Romeo cia li ntsiag to lawm. Ces nws thiaj ib nyuag tsa taub hau los mus saib Romeo, es nws mam li pom Romeo tseeb tseeb. Romeo zaum ntawd ib tug me dawb dawb, caj ntswg mas siab siab, ob lub ntsej muag ntxim hlub, ob lub plhu zuag plias, lub pob tsaig soob xais, lub ntsej muag zoo nraug npaum nkaus li me tub huab tais. Ces Nuj Tsis niam txawm luag ntxhi tias, Es koj los yog kuv tus me Kitab tus txiv na, cas es koj yuav mus zoo nraug phim nkaus kuv tus me Kitab li os yuav? Mas koj mloog kuv ua niam hais os me vauv os, kuv tus me Kitab no mas nws niam ua yug nws tuag thaum nws tseem me me li no xwb na, mas nws tsis paub qab hau li na. Mas koj los yuav tau nws lawm mas koj yuav tau siab ntev thiab koj yuav tau hlub hlub nws os. Cas Romeo ntsia ntsia Nuj Tsis niam ces kuj ib nyuag ua tas muag mus ntsia Nuj Tsis nkawd. Puas yog nkawd niam tsis paub hais tias peb ua yeeb yam xwb ne? Pom Coob thiab Nuj Tsis nkawd sawv ob niag txhav txhav rau ntawd, ces Romeo twb nkag siab. Nws thiaj rov tig loo los rau Nuj Tsis niam es hais lus luag ntxhi tias, Hlub kawg mas niam, txij hnub uas kuv pom Kitab xwb, nws yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj, cwj pwm laj lim tswv yim los zoo. Kuv twb paub kiag kuv nplooj siab hnub ntawd lawm tias nws yog tus poj niam uas kuv ntshaw, tus uas kuv yuav hlub, saib xyuas, nrog nyob mus kom txog hnub kawg. Kuv lam loos tau rau koj ua niam tias yog kuv nplooj siab nplooj plawv tsis yaj ces kuv yuav hlub Kitab, tiv thaiv nws mus kom tag kuv lub neej txoj sia. Nuj Tsis niam zoo siab ces yawg di ncauj yeej tsis vov kaus hniav. Li koj ntag laus qhov ua niam cia siab na, cas koj yuav mus hais tau ib co lus uas raug niam me nplooj siab tag npaum li no ne yaiv? Ua tsaug nawb mog, niam cia siab tias koj yuav yog niam ib tug me vauv uas zoo tshaj plaws li os. Thiab Romeo txawm thau loo tau dab tsi hauv nws lub hnab ris tawm los es muab cev rau Nuj Tsis niam. Ua niam, thov txim nawb, kuv tsis paub tias koj yuav los, kuv npaj tsis tau dab tsi rau koj li. Tab sis thaum peb nyob rau tim ub, kuv pom txoj saw tes no zoo zoo nkauj kawg es kuv yuav nws coj los faj rau koj. Nuj Tsis niam saib cas yog ib txoj me saw tes kub dab rhuv npaum nkaus li ib lub hnub. Tiag tiag mas txoj saw no twb yog ib txoj saw uas Romeo twb yuav los tau ntev ntev lawm. Nws yuav los rau Dora, tab sis Dora tsis nyiam. Dora nyiam saw diamond nkaus nkaus xwb, ces Romeo thiaj muab txoj saw no yuav nqa mus rau Ntsis Mis, seb Ntsis Mis yuav muab txoj saw coj mus pauv ua li cas los ywj Ntsis Mis siab, tab sis nws tsis nco qab lawm xwb. Ho lub ris no los nws kuj tsuas tau hnav ib zaug thaum ntawd xwb thiab ces nws kuj tsis tau muab xa mus rau lawv ntxhua. Es hnub no nws muab coj los hnav ces nws twb rov pom txoj saw no tag kis no lawm, yuav muab rau Ntsis Mis los kuj tsis nco qab thiab. Ces kuj ho los tom thawj ntsib Nuj Tsis niam, ces muab rau tus laus seb. Nuj Tsis niam ces luag ntxhi rau txoj saw. Ab ntuj, kuv me vauv, koj tsis tas yuav yuav dab tsi rau niam li os. Txawm koj tsis muab dab tsi rau niam li los koj yeej yog niam ib tug me vauv uas zoo tshaj plaws li lawm na. Tsuas koj hlub hlub kuv me Kitab xwb. Tab sis mas ua tsaug nawb, koj muab ces niam txais lawm. Kav tsij txais mas niam, kuv yeej npaj siab yuav los rau koj. Ua tsaug kuv tus me vauv zoo. Coob thiab Nuj Tsis nkawd cia li los sib ntsia ob niag txawv txawv ntsej muag ntev ntev. Coob thiaj tias, He, dab laug, txiv hluas tab tom ua dab tsi ne? Nuj Tsim thiaj li tsawv nkaus coob lub pob ntseg es muab tib ntswj. Txawm yuav ua dab tsi, nws tab tom ua kom nws muaj khuv des mog. Ces es Nuj Tsim niam cia li tib looj los mus rau Coob thiab Nuj Tsim nkawd. Tub thiab vauv a, ua cas neb tsis ua zoo saib li na? Neb tseem yuav lam tau lam los xa nrig rau kuv tus me vauv zoo no. Me ntxhais Kiv Taj twb yog nws poj niam ne, nws tsaug zog saum tsheb, vauv kuj muaj cai nqa nws los pw mog. Yuav hlub ces hlub npaum li kuv tus me vauv no hlub kuv me Kiv Taj xwb mog. Es neb tseem yuav los xa nrig sib kaw taw ncaws, ua dab tsi los tsis ua tib zoo saib li os, ua zoo tsam neb mag nplawm. Coob thiab Nuj Tsim nkawd ob niag los sib ntsia, nkawd ob lub ntsej muag mas tab laus tiag tiag. Ntsej muag ntawd ua nws muaj khuv des tiag. Nyob rau hauv ib lub tsev uas loj loj kawg, yog Dora thiab nws tus txiv uas nws nyuam qhuav yuav tshiab uas yog nws niam dab laug tus tub muaj lub npe hu ua Kenji. Kenji los kuj yog ib tug tub loj siab zoo nraug kawg nkaus li thiab, tab sis luag yog ib tug tub nplua nuj lawm, ces nws siv nws txoj kev zoo nraug ntawd kom muaj nuj nqis. Nws yog ib tug playboy tham tham hluas nkauj, nyiam sport nyiam game, nyiam mus leeb tsheb nrog phooj ywg sib tw, mas nws muab nws lub meej mom koob npe nplua nuj fwj chim ntawd sai muaj nuj nqis tshaj plaws txhua yam. Dora nyuam qhuav mus da dej ntawm lawv lub phuv loj loj tag, es txawm tawm los zaum pw ntawm lawv lub rooj pw ziab tshav ntuj, ces Kenji kuj taug kev los ib tug cov cov xub zoo nraug ntxiag coj iav mas dub nciab. Txawm los pom Dora pw rau ntawm lub rooj ntawd, ces nws thiaj los muab Dora hnia lub hauv pliaj. Baby, yuav lig kuv mam li rov qab los na. Dora pw ntawd ziab tshav ntuj ces nws twb tsaug zog tsawv tsawv lawm. Hnov Kenji los ua li no ces nws thiaj mam tsim. Kenji, koj yuav mus dab tsi no? Kuv hais tsis muaj hauj lwm mog. Koj txoj hauj lwm uas koj niaj hnub coj hluas nkauj mus ua si xwb puas yog? Ha, Dora, yog tias koj twb paub lawm ces kuj yog li, es koj tseem nug kuv tib tug neeg crazy tsawv li ko. Kenji, koj yog kuv tus txiv, koj niaj hnub coj hluas nkauj mus ua si rau ub rau no, koj puas paub tias koj ua rau kuv txaj muag npaum li cas? Kenji kuj tshem kiag nws lub tsom iav es ntsia Dora ib tug qhov muag dub nciab. Kuv los yuav koj tsis txhais tau tias kuv yuav tsis muaj cai ua si lawm, es kuv yuav cia li los xaus nrog koj nyob. Kuv txawm yuav tham hluas nkauj coob npaum cas los koj yeej paub tias kuv yuav tsis tau lawv na. Koj twb yog tus muaj hmoo tau los ua kuv poj niam, koj xav tau ntaub ntawv sib yuav tuaj tag rau koj lawm. Koj xav tau lub tshaj mus loj tshaj plaws twb txam kiag rau koj thiab. Koj xav tau tsheb saib kub diamond khaub ncaws tshiab npaum li cas kuv twb muab rau koj tag. Lub tsev no los koj twb kav, tab sis qhia rau koj paub tias kuv txoj kev lom zem kuv xav tau ntau npaum li cas tsis muaj leej twg yuav txwv tau kuv. Kuv paub siab lawm, hmo no kuv yuav tsis los tsev. Ces Kenji kuj rov looj kiag nws lub tsom iav es taug kev ib tug zoo nraug ntxiag mus lawm. Kenji a, koj puas nres a? Kenji mus txog ntua rau ntawm nws lub tsheb, ib lub me nyuam tsheb me me xiav xiav, qhov style mas cuag kooj cws me nyuam ntses tuaj kub. Nws ib nyem nws lub pob khij ces ob lub qhov rooj qhib plho tsa nqug mus rau puag saum ntuj. Nws nkag plho rau hauv qhov rooj kawg nkaus rau, ces nws txawm leeb tsheb nrov fwj ya plho mus rau puag tim ub, ua pa ncho ua niab nrov mus nkaus li nyob hoom ya. Dora mas npau tsis npau, twb tshuav qw ib suab nrov nrov kom ntiaj teb tawg, chim siab npaum cas los nws yuav ua tau li cas. Ces Dora thiaj tig loo yuav rov qab los mus rau hauv tsev ib niag chim chim siab. Nws kuj nres kiag thaum nws pom Jenny twb tuaj sawv rau ntawd ntsia ntsoov nws. Au, Jenny, koj tuaj los? Aw, kuv tuaj. Es txiv laus mus dab tsi na? Yuav mus dab tsi na? Nws hais tsis mus nws tej niag hauj lwm qub xwb los mas. Jenny ntsia ntsia Dora. Yog kawg. Dora thiaj ntsia kiag rau Jenny. Jenny, cas koj ntsia kuv li ko? Koj yuav tuaj luag kuv puas yog? Dora, es koj ho xav li cas mas? Txawm kuv yuav tuaj luag koj thiab tsis tuaj luag koj los nws hais tsis zoo nkaus li kuv tuaj luag koj lawm los mas. Vim thaum ub ntawd kuv twb hais rau koj tag lawm, koj muaj hmoo npaum li cas, koj ua lub siab tawv qhawv, koj yuav tau koj txij koj nkawm, yog tus neeg uas koj hlub koj ntshaw. Tsis zoo ib yam li kuv ua rog mus yos lius vim tej laus, vim wb ob lub meej mom zoo thooj ib yam nkaus xwb. Nyob hauv ntawv xov xwm wb yog ib khub niam txiv ua si hlub kawg nkaus, tab sis lub txaj lub chaw wb kev noj haus tseem kub tshaj, hluav taws hlawv, dej kub dej npau. Kuv twb ua zaj ua ntxeev hais rau koj hais tias tsis zoo los cia kuv ib leeg tsis zoo xwb, kom koj yeej meem tuav koj lub neej khov kho. Kuv hais npaum ntawd rau koj los cuag li koj yeej tsis hnov, ziag no thiaj zoo li no lawm los mas. Dora kuj zaum ntua ib tug npau npau taws. Aw, koj xav hnyo kuv los kav tsij hnyo los mas, nim yog kuv xav xav kom nws los zoo li no thiab los cas? Kuv hlub Romeo, kuv ntxub kuv tus kheej npaum li cas uas kuv tau ua mob nws. Yog kuv muaj hau kev xaiv ces nws yeej tsis los zoo li no. Jenny thiaj los zaum ntua hais lus ntsia ntsoov Dora ob lub qhov muag. Dora, ntawm koj los kuv twb hais rau koj lawm, tsis yog koj xav kom los zoo li ntawd, kom koj qhia rau Romeo, nws hlub koj, nws yeej zam txim tau rau koj, cas koj tsis qhia mas? Ces Dora tu tu siab txawm khoov kiag muab loo nws ob sab tes coj los npog nws lub ntsej muag, es nws cov plaub hau npws loo txheeb yees los npog kiag nws ob sab tes, thiab nws kuj ua tau ib pas tshee na. Jenny muab Dora ntsia ntsia, es nws kuj ntxiv lus tau ib los tu siab tsawv tias, Tab sis tam sim no ces lig dhau os. Romeo yuav poj niam lawm. Dora hnov tsis tseeb, nws tsa hlo nws lub ntsej muag tshem loo nws ob sab tes es nws cov plaub hau ya plho, muaj ntau ntau yam nyob rau hauv nws nruab siab nruab plawv uas nws hais tsis tau tawm. Ces nws twb teev tau ib co kua muag ntshiab si lawm. Nws kuj muab Jenny ntsia ntev tsawv, nws lub siab tshee na mam li noog tau Jenny ib los. Jenny, koj hais dab tsi no? Jenny kuj su ib suab es ntsia ntsoov Dora. Dora ob lub kua muag ces twb ntws si. Kuv pom txiv laus Romeo thiab nws poj niam nyob rau tom lub lab mov, txim li nkawd sib hlub kawg li os. Dora ntsia Jenny ces Dora twb tsis ntsais muag li, nws cov kua muag ces los sib laub sib lug. Es ib pliag ntawd nws kuj rov khoob ntshis muab loo nws ob sab tes coj los npog nws lub ntsej muag, ces txawm cia li quaj es sib sib zog quaj kawg li. Nws cov plaub hau rov qab los npog nws ob sab tes es nws quaj tshee na tsuas pom nws ob lub xub pwg co. Jenny ntsia ntsia nws, ces thiaj maj mam cev nws sab tes los mus plhws Dora lub xub pwg. Hmo no Romeo kuj nqa guitar mus pw twj ywm rau tom guitar hoob. Tas ntawd lauj ces nws mam li rov qab los rau tom nws chav. Romeo kuj nyuam qhuav mus da dej tag es tawm los, ces nws kuj rov pom Nuj Tsim tus tub tub suab thiab coob tus tub tub nplooj rov los xauj xauj nws dua. Nkawd maj mam qhib lub qhov rooj me me es ncav nkawd ob lub taub hau los mus xauj rau hauv Romeo chav. Nkawd yog ob tug uas Romeo xub xub pom thaum nws tawm hauv hoob nab los, tab sis nws ua txuj tsis pom nkawd xwb. Ces nws twb mus tshawb tau khaub ncaws coj los hnav lawm, nws mam li ua tav muag mus ntsia nkawd. Neb xav tau dab tsi? Tus nplooj cia li nkag loo los lauj. Uncle, koj puas kam pab kuv ua kuv li math os? Nuj Tsim tus tub kuj tsa loo ib daim ntawv. Kuv thiab, koj pab kuv ua kuv li homework writing os. Romeo ke hnav khaub ncaws ke ua tav muag mus ntsia nkawd. Neb ob niag dag ne. Twb qhia koj ne uncle, wb ob tug dag tsis paub ntawv os. Koj tsis kam pab wb, wb mus kawm ntawv, wb ua tsis laib wb li math English, cov Meskas luag wb. Romeo hnav tau khaub ncaws los tseem ua tav muag mus ntsia nkawd tag zog. Nkawd ob niag sawv rau ntawm qhov rooj ob tug ntxim ntxim hlub, ntsia ntsoov seb Romeo yuav teb li cas. Ces ib pliag Romeo thiaj mam ib ua taub hau rau nkawd, kom nkawd mus pem Romeo. Nkawd ob niag kuj los sib sib ntsia, ces maj mam ua nchaiv taw mus rau pem Romeo, es Romeo lub qhov rooj txawm cia li kaw nkaus rau lawm. Cas nyob rau sab nraum no es Nuj Tsim niam ntsia ntsia, ua cas es vauv thiab ntxhais guitar nkawd tsis pw ua ke ne? Ces kaj ntug ntawd Romeo kuj sawv ntxov ntxov es yuav npaj rov qab mus ua hauj lwm. Guitar los kuj sawv los npaj nws tus kheej tu cev dub dais tag. Tab sis hnub no nws tsis raws Romeo mus ua hauj lwm lawm vim nws muaj nws lub hom phiaj. Guitar los txog rau hauv lub hoob mov, pom Nuj Tsim thiab Coob nkawd ob tsev neeg twb nyob tag rau hauv. Tij laug, tag kis no muaj dab tsi ua tshais os? Nyab, nej noj dab tsi? Nkauj Ntxhoo kuj luag ntxhi teb rau Guitar hais tias, Koj sawv los phauj Guitar. Nyab, kuv twb tsis tau laus na, txhob muab kuv hu li ntawd, kuv tsis nyiam li os. Tsis tau na, tsam niam cem kuv. Ab, es ntawm peb ces tsis ua cas li os, hu kuv tuav npe ib yam li niam laus neb xwb. Ok. Guitar thiaj ncaj qha los saib Coob thiab Nuj Tsim nkawd cov me nyuam noj noj tshais. Saib ua cas lawv ib leeg noj ib tais cereal ua ib co niag txiv qe qaum dub dub, ib leeg kuj noj ib tais ntse milk. Ces Guitar txawm ua qhov muag hlawv hlawv rau lawv. Au, ua cas kuv twb xav tias kuv nyob tim Nplog teb txom nyem heev no, cas nej tseem txom nyem tshaj kuv thiab, twb tsis muaj mov noj li, tseem noj tej niag qhauv qaib qhauv npua no xwb. Tus nplooj thiaj li teb hais tias, Auntie, qab qab heev os. Dub nciab li ko xwb, qab heev los? Kuv saj soj. Guitar txawm tuav nkaus tus nplooj rab diav rau kiag qho es coj los saj. Tom zab dag tau txiv huab tais os, qhauv qaib qab thiab os. Romeo tawm los tab tom yuav mus ua hauj lwm, ces nws kuj ntsib kiag Nuj Tsim niam los sawv ib tug me tav tav laus ntsia ntsoov nws. Romeo kuj los nres ntawd txawv txawv. Ua niam, nyob zoo sawv ntxov, koj xav tau kev pab dab tsi los? Me vauv, los lawm tom no, kuv muaj lus yuav nrog me ntxhais neb tham. Ces Nuj Tsim niam thiaj coj kiag Romeo es los ntsib kiag Nuj Tsim Guitar lawv sawv daws, thiab nws kuj los ntsia ntsoov Guitar. Guitar kuj pom Nuj Tsim niam thiab pom Romeo lawv nws qab, nkawd ob niag muab Guitar ntsia ntsoov. Mami loj, phab ej, ua cas neb ntsia kuv li ko? Nuj Tsim niam kuj nug tias, Ntxhais a, koj sim qhia rau niam soj, ua cas vauv neb twb yog niam txiv lawm, neb ib leeg ho pw ib chav mas? Ces Romeo thiab Guitar nkawd txawm los sib ntsia kiag. Guitar pom Romeo lub ntsej muag mas zoo zoo nraug. Romeo los kuj pom Guitar lub ntsej muag tshiab khi, ob daim me di ncauj liab pliv tau ntxim ntxim nwj kawg li. Nuj Tsim niam ntsia nkawd ces nkawd ob niag cia li txhav rau ntawd, ces Nuj Tsim niam thiaj rov nug, Me Guitar, puas yog koj chim rau vauv na? Niam twb hais tias yus tau txiv lawm mas tau coj lub siab kom dav dav. Mami loj, No, tsis yog. Es cas koj tsis pub vauv mus nrog koj pw mas? Tsis yog kuv, tij laug Nuj Tsia. Coob txawm tab tom rau rau zaub teg, Coob rab niag nriav poob nthav. Nuj Tsis kuj tig loo los mus xam rau tom Kib Tab thiab Nuj Tsis niam nkawd. Puag ta thaum Nuj Tsis niam coj Romeo nkag los, nkawd ob niag yawm yij yawm dab ntawd cas niam ua tug tsis pom lawv. Tsam no Nuj Tsis niam twb los muab Nuj Tsis ntsia ib niag qhov muag ntse ntsees. Nuj Tsis, koj muaj dab tsi yuav los explain rau kuv tus ua niam, vim li cas koj thiaj li tsis pub vauv thiab ntxhais nkawd mus pw ua ke no? Nkawd twb yog niam txiv ne. Nuj Tsis ntsia kiag los mus rau Coob, Coob ua tug tsis pom Nuj Tsis, nws txawm khoob kiag es mus khawm nws rab diav, ces Nuj Tsis thiaj tig loo rov los ntsia nws niam. Kuv yog tus tsis pub nkawd pw ua ke na? Hais tsis koj los mas. Nuj Tsis kuj tig loo rov los mus ntsia Coob. Thaum Coob khawm tau nws rab diav ces nws kuj rov los ntsia Nuj Tsis, tab sis pom Nuj Tsis ntsia tuaj ces nws kuj tig loo es nqa rab diav ntawd coj mus ntxuav rau tom lub xeej. Es yawm yij, thaum twg kuv twb txiav txiav tsis pub nkawd mus pw ua ke na? Dab laug, kuv nco tau mas tim Thaib, tab sis teb chaws Amelikas no kuv ho nco tsis laib. Nuj Tsis thiaj rov loo mus ntsia Nuj Tsis niam lawv. Kib Tab, koj qhia niam ntawd los mus dag luaj koj na. Nuj Tsis niam txawm ntsia kiag los mus rau Kib Tab, Kib Tab kuj los tuav nkaus nws niam sab tes. Mami loj, kuv tsis dag os, tij laug yeej tsis kam. Ces Nuj Tsis niam kuj rov ntsia dub ncia tuaj mus rau Nuj Tsis. Ne, ntxhais Kib Tab twb hais li ntawd ne, koj paub tias lawv yog niam txiv, koj muab lawv sib cais li no, npam ho. Es txhob hais dab tsi no ntau, kuv no yog niam lawm, kuv txwv tuag nthi tsis pub ua zaj no lawm, nej puas understand? Ib chim kav tsij nyaib kuv tus me vauv tej me khaub ncaws khoom rov qab mus nrog me Kib Tab pw xwb na. Nuj Tsis niam kuj tig loo los mus rau Romeo. Es me vauv a, koj yuav mus dab tsi na? Kuv yuav mus ua hauj lwm niam. Es koj twb tsis tau noj tshais ne. Tsis ua cas niam, kuv mam li mus noj tom chaw ua hauj lwm. Aj yam me vauv, yus muaj vaj muaj tsev, muaj poj muaj sev, tsis ntev tom ntej no xwb ces yus yuav muaj me tub me nyuam, yuav ua neeg laus lawm, yus yuav tsum xyaum los noj mov hauv lub vaj lub tsev ho. Thiab me Kib Tab, koj yuav tau xyaum sawv ntxov los ua tshais rau koj tus me txiv noj thiab nawb. Ces Kib Tab kuj khawm nkaus nws niam lub duav. Mami loj, koj tsis hlub kuv los? A, niam hlub koj mas. Es koj tseem kom kuv sawv ntxov los ua mov rau koj niag vauv noj ua tsi? Li koj ces koj kuj tsis hlub kuv. Yog koj hlub kuv mas tsim nyog koj twb hais kom koj tus vauv ntawd sawv los ua rau kuv noj ho. Ua li ntawd, koj tsis pom nyab thiab niam laus nkawd los? Nkawd, Nuj Tsis thiab txiv laus nkawd twb ua rau nyab thiab niam laus nkawd noj ne. Ub, yog yog, ua cas niam tsis nco qab xav os. Ces Nuj Tsis niam tig loo mus rau Romeo. Me vauv, erase cov es puag ta niam hais rau koj na. Txij hnub no mus mas koj yuav tau sawv ntxov los nrog Nuj Tsis thiab vauv Coob nkawd ua tshais noj. Nuj Tsis thiab Coob nkawd los sib ntsia nkawd ces luag ntxhi. Kha tias tau zoo, pom tsis pom. Cas Romeo kuj teb hais tias, tau kawg mas niam, Kib Tab koj los ib yam thiab, neb kav tsij mus zaum tod, kuv mam li mus ua ib co tshais qab qab los rau neb noj. Ces teg Coob thiab Nuj Tsis nkawd ob lub niag ntsej muag luag luag ntawd txawm pawv kiag, es nkawd ob lub niag ntsej muag ntev ntev txawm tawm plaws. Ua cas tseem teb ntawd thiab, twb xav tias nws yuav npau taws, siab me. Kib Tab thiab Nuj Tsis niam nkawd ntsia, cas Romeo twb npaj zoj zeeg mus ua tshais tiag. Romeo ua tshais tau tiav log es muab coj los rau tib si, ces Kib Tab thiab Nuj Tsis niam nkawd mam li los saib. Nkawd los pom dheev, tais qe uas Romeo kib rau Nuj Tsis niam noj ces yog ib tais qe uas muaj dov zaub txhwb txuj lom ntau ntau, kuj muab scramble ua ob daim es tsuas pom qe me me xwb, txuj lom yog feem ntau. Ho tais qe uas Romeo kib rau Kib Tab noj, ces Romeo yeej kib kiag ob lub qe kheej kheej, yeej tsis muab do li, tseem pom ob lub nkaub zoo zoo nkauj daj rhuv. Nuj Tsis niam thiaj ntsia kiag rau Kib Tab. Me Kib Tab, ua cas vauv yuav mus paub koj siab zoo ua luaj no na? Thiab cas vauv ho paub hais tias kuv tus ua niam nyiam noj cov qe no? Kib Tab kuj ua ib muag mus ntsia Romeo. Romeo ob lub qhov muag kuj ntsia kiag los rau Kib Tab, txawm tias nws yuav ua ob lub ntsej muag muaj plhus tsawv los nws zoo zoo nraug kawg. Kib Tab ob lub qhov muag mas hlawv npaum nkaus li cov hluas nkauj India, ntxim ntxim hlub kawg kiag. Mami loj, es koj niag vauv twb nyob ntawd cas koj tsis nug nws os? Me vauv, koj ua tau cov qe no ntxim qab tiag tiag li os. Romeo ces tseem ntsia ntsoov Kib Tab, Kib Tab los kuj ntsia ntsoov nws, ces nws thiaj ib nyuag tsa ib tug plab muag ua thaj muaj plhus tsawv zoo nraug kawg rau Kib Tab, thiab nws kuj teb ib tug khw tsawv rau Nuj Tsis niam tias, no mas niam, ntseeg tau tias yeej qab xwb xwb. Noj ntag, txhob poob siab, niam yeej noj kom tag. Nws daus kiag ib diav es coj los saj. Qab tshaj plaws li os. Yuav daw ntsev tsis daw, yuav tsuag plig tsis tsuag, yuav ncig tsis ncig, yuav nyoo tsis nyoo, haum niam lub siab ua luaj. Tas ntawd nws txawm los ntsia kiag rau Coob thiab Nuj Tsim nkawd. Nuj Tsim thiab vauv Coob, neb yuav tau xyaum kuv tus me vauv Romeo no. Neb ua xam ua mov los rau kuv tus ua niam no noj tau ntev npaum li no lawm, neb twb tsis paub niam lub siab li kuv tus me vauv Romeo no kawm na. Nkawd ob niag ces ntsia Romeo ob niag ntsej muag dub nciab. Nuj Tsim niam twb pom ces thiaj hais tias, Kuv hais tias kom neb kawm kuv tus me vauv Romeo no xwb es, ua cas neb tseem yuav muab nws ntsia ib tug ntsej muag dub nciab li neb thiab? Ces nkawd ob niag thiaj li tom hniav nkawd es luag ntxhi tau ob niag hlab pas mas sawv loj li loj. Coob thiaj tias, Dub nciab li cas las niam, koj tsis pom tias wb luag ntxhi xwb los koj hniav dawb paug xwb ne. Tiam sis mas Coob sib sib zog hlais Coob daim nqaij ua rau lub tais mas nrov qej. Romeo ces sawv ntawd thab nim khe. Hnub no Kitaj nws tus niam laus thiab nyab lawv mus ncig tab laj ua si lawm, Romeo los kuj mus ua hauj lwm, Nuj Tsim thiab Coob nkawd los kuj mus ua hauj lwm li qub. Mus lawm ib hnub txog moo nkawd rov qab los tsev, ces nkawd lub niag tsheb vaub kib qub qub txawm puj pauj puj pauj nrov plig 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 los mus tuag rau hauv plawv kev. Nuj Tsim yog tus tsav, tsuj roj npaum li cas los tsheb cia li tuag lawm, ces nws thiaj ntsia los mus rau Coob nyob ntawm ib sab. Yawm yij, kuv twb hais rau koj hais tias kuv kam raug leb 80 lab nrias, txawm wb yuav muaj ib co faib rau niag Romeo ntawd mus tsis kho nws lub tuam txhab lawm los wb tseem tshuav ntau li ntau kom wb mus invest yuav ib lub tsheb tshiab rau wb kom wb thiaj li tsis tau tsav lub niag tsheb tuag tuag aws no lawm. Hais npaum cas los koj tsis kam, koj saib rov qab tuag dua ne. Coob ntsia ntsia pem taub hau tsheb, taub hau tsheb ces twb ncho pa lawm, tab sis Coob kuj tig rov los hais rau Nuj Tsim hais tias, Dab laug, peb pog peb yawg ib txwm hais tias txawm koj yuav muaj nyiaj tsheej caum tsheej phav puv vaj nkuaj, yog koj tsis txawj ceev tsis txawj txuag, ces koj lub niag neej yeej yuav kawg kob huam. Txawm koj yuav muaj nyiaj tsheej caum tsheej phav puv txhab, yog koj rais mus ua ib tug neeg tsis tsheej haj, ces koj tej nyiaj ntawd yeej yuav plag. Yus muaj tsheb zoo ces yus tau phooj ywg coob, yus yeej muaj vaj tsev loj ces yus nrov, ces thaum no ua cas yus tau hluas nkauj coob lawm thiab los mog? Nuj Tsim ntsia ntsia Coob, Es li ko tseem tsis zoo thiab? Ntuj dab laug, koj sim saib wb seb mas, wb ib tug ntawv luaj twm wb nyeem tsis tshwm, wb nyuam qhuav pib kawm MBSC xwb es, wb yuav ua cas mus nrog cov neeg ntse sib tw txog lub meej mom? Yog tias muaj nyiaj phooj ywg mam li los xwb ces wb kuj xub ua ob niag dev, ob tug neeg txom nyem. Koj ua tib zoo xav, wb twb mus nrog niag txiv hluas nyob lawm, wb ob niag poj niam twb tsis hais txog hauv tsev loj lawm, wb muaj hauj lwm ua nkawd twb tsis txob wb lawm, wb muaj tsheb tsav txawm tias lub niag tsheb ntawd piam piam los nkawd twb tsis hais kom wb mus yuav tsheb tshiab. Ho lub tsev los kuj yog niag Romeo lub, ces wb nyob tom qab nws mam li txhais khe ib puas tsav yam, nws muaj ntsov maj los wb thaj niam yog tus muaj ntsov maj. Nuj Tsim xav xav, Ua yog koj hais mas yog kawg. Hais tsis, tsheb nyiam ke rau nkawd ces nkawd mam li nco qab hais tias nkawd lub niag tsheb twb tuag rau hauv plawv kev. Nkawd ob niag mam li tawm plaws mus es tsa tes thov txhua leej txhua tus, ob niag xiam xiam ntsev. I sorry, I sorry, I mam li muab I lub tsheb mus rau tim khawj, siab ntev na. Nkawd lub niag tsheb yog ib lub niag tsheb me me xwb thiab ces nkawd txawm cia li muab nkawd lub niag tsheb thawb mus rau tim khawj. Cov tsheb ob tog nyob rau tom ob sab ces kuj zam kev tag rau nkawd tag ces lawv mam li nyias mus nyias lawm. Nkawd lub tsheb yog ib lub tsheb xim daj qub qub kawg, xim twb nti tag. Cas nkawd muab nkawd lub tsheb coj los nres nkaus tau rau tim khawj, cas es ib lub niag lo luv txawm siv plam plaws pw nthi rau hauv av. Es ib sab niag tsheb kuj sau kiag rau sab tod, kuj tso kiag tau ib paus nrov pleg. Nuj Tsim muab Coob ntsia ntsia, ces Coob txawm ncaj qha los puag kiag Nuj Tsim lub xub pwg, es txawm coj Nuj Tsim taug kev nkawd los mus rau pem sidewalk. Los no dab laug, kuv muaj tsis hais koj. Es wb lub tsheb, ntawm koj ib pliag tso, kuv tab tom xav dab tsi na. Ua cas niag txiv hluas ntawd tseem ua rau niam tuaj nws tog thiab? Qhov no mas kuv tsis txaus siab li os, es koj puas txaus siab? Ua yawm yij, nws yog kuv niam na, kuv haj yam tsis txaus siab os. Tiam sis mas wb lub tsheb, dab laug, koj pom no na, nws lab khaub ncaws na, koj puas xav tias wb ua kom wb muaj khuav daim thiab? Es wb yuav ua cas na? Wb kuj mus yuav ib ce khaub ncaws uas cim tshaj plaws nqa coj mus rau niam. Yog, koj puas xav li ntawd thiab? Es wb twb tsis paub tias niam hnav size tsi ne. Tej ko es koj nyuaj siab tsi na, Amelikas size xwb haum txhua tus. Kav tsij tsuag los wb mus saib. Tej no yuav mas cib npla npaum nkaus li Costco xwb, wb yeej yuav tsum muaj yam zoo nyob rau hauv xwb. Coob txawm ib ntsia pom Coob tus duab nyob rau hauv. Nkawd yog ob tug neeg kho kev xwb ces nkawd tseem rau ob sab niag khau tote bag loj loj av, ho hnav ob lub niag cov niag ris cowboy over los ua khiab ntawm xub ntiag no mus ua kiag lub niag ris rau nrad. Nkawd los kuj tseem ntoo ob lub niag kaus mom tob tob tw xim daj ua kev keev pom cov neeg kho kev ib txwm ntoo. Coob saib zoj yog Coob tus duab lawm tiag. Yog, cas pom yus tus duab nyob hauv thiab, zoo nraug kawg thiab las. Coob kuj los ib xauj xwb cas lub niag qhov rooj cia li qhib plho. Qhib lawm dab laug, tos wb os, los wb nkag mus hauv. Nkawd nyuam qhuav yuav ib ruam nkag mus rau hauv xwb, cas niag thaub security nyob tom ib sab twb los thaiv nkaus nkawd es tsis pub nkawd nkag mus rau hauv. Nuj Tsim kuj ntsia kiag rau Coob. Yawm yij, cas niag thab Meskas no tsis pub wb mus na? Tos, I mam nrog nws tham. You, why you tsis pub I mus? I can't shopping rau I mother. Tus security kuj hais lus Meskas rau nkawd thiab tham nkawd tag zog thaj nim pub nkawd mus. Ces you pheej tsis understand I, I don't understand you. I can't shopping yuav ib daim dress rau I tus mother. Coob hais lus ua tes ua taw, Hmoob txuam Meskas thiab ces lawv tsis nim paub li lauj. Lawv tsis pub nkawd nkag mus rau lub no, nkawd kuj sim mus ob peb lub ntxiv los lawv thaj nim pub nkawd nkag mus thiab. Ces nkawd thiaj li caij npav rov los txog tsev ob niag npau npau. Nkawd los ntsia rau ntawm parking lot, cas lub tsheb uas nkawd hu kom tuaj cab nkawd lub tsheb uas tuag rau tom kev twb xub cab nkawd lub tsheb coj los nres rau ntawm parking lot, ib niag tu tu siab, lo lus ces twb plam tag. Ho Romeo lub tsheb zoo zoo nraug twb los nres rau sab tod lawm, tej lub cib nplas xiav lug. Nuj Tsim thiab Coob nkawd kuj cia li txhav rau ntawd es ntsia Romeo lub tsheb muab nkawd lub tsheb luag luag. Nuj Tsim kuj tias, Cas twb yog ib lub niag tsheb xwb los Romeo lub tsheb ces txiaj zam yuav muab wb lub tsheb thaij lais loj luaj ne. Cas Nuj Tsim lub niag tsheb vaub kib ntawd ib lub niag qhov rooj txawm dam daws vau hlo nrov khib khawj khib khawj rau sab tod thiab lauj. Nuj Tsim thiab Coob nkawd kuj rov qab txhav ntawd, nres, nres, thiab nres. Ces tej Coob txawm cia li hais tias, Mus tsev dab laug, kom ab tsi ne, wb ob niag poj niam nrog mov wb noj tshaib plab dhau. Ces nkawd kuj cia li nkag mus rau hauv tsev lawm. Nkawd twb los nyias mus da nyias dej tag ces Coob mam li tawm los los nrhiav Coob tus tub, los pom Tub Nplooj thiab Tub Suab nkawd play game tag zog rau ntawm Romeo lub TV loj loj. Tub Nplooj, koj li homework ne, koj tsis nij kuv pab koj ua los? Cas ua homework tsis ua pheej los play game? Koj txiv tsis txawj tsis ntse mas kuv twb tias kom koj rau siab kawm ntawv kom koj ntse no ne. Tub Nplooj thiab Tub Suab nkawd tseem tua game tag zog tsis nim ntsia nws txiv, tab sis Tub Nplooj kuj teb hais tias, No daddy, tsis nij koj, uncle twb pab wb ua tas os, koj es pab ua thaum twg los ua yuam kev tas li xwb, koj paub wb tau F xwb. Uncle twg pab neb na? Uncle Romeo mog. Pom muaj tiag, muab kuv saib soj. Coob kuj mus nthos nkaus Tub Nplooj lub npav pham coj los es muab qhib tsuag tsuag, kuj thau tau Tub Nplooj li homework coj los saib. Cov lej los kuj muab sib npuaj sib npuaj tau cov answer tag, cov writing los kuj muab sau sau tau tej kab tej kab sentence muaj complete tib si lawm. Ces Coob txawm muab ntsia ntsia. Tej no ces cov kuv tsis paub nyeem, pom yog no. Ces nws txawm ntsia mus rau Tub Nplooj thiab Tub Suab nkawd, nkawd ob niag ces play game tag zog thaj nim quav ntsej nws li. Nws thiaj ncaj qha mus rau tom nkawd. Thiab neb na, kuv twb hais tias kom neb rau siab kawm ntawv xwb no ne, tej niag game no kuv twb tsis yuav rau neb, cas neb ho tau play na? Tub Nplooj thiaj tias, Uncle yuav wb play daddy, uncle tias wb do good job, wb deserve ib qho kev zoo siab, twb ua tau tam sim no wb tshuav 2 minute xwb. Dab tsi? Uncle pub wb play 30 minutes xwb daddy. 2 minute tag nrho ces lub TV tuag kiag lauj. Tub Suab thiaj tig los rau Tub Nplooj, Tas, uncle muab tua. Coob thiaj ntsia ntsia nkawd. Es neb twb hais tias neb tshuav txhua minute ne. Puag ta mas yog txhua minute os daddy os, tab sis thaum koj nrog wb tham ces txhua minute tas. Kuv tseem tab tom yuav los qhia neb tua, cas neb tsis paub tua li no, cas tseem tuag thiab. Es Tub Suab, koj txiv mus twg na? Twb yog tsis pom mov mij, phauj kib tag thiab phauj kawm los li, kuv tus daddy tseem hu xov tooj pais nrhiav. Ces Coob txawm pom Romeo nqis taw ntaiv los ib tug zoo zoo nraug. Romeo twb pom Coob ntsia ntsoov nws thaum nws nqis taw ntaiv los, los txog los Coob tseem ntsia ntsoov nws, ces nws thiaj tias, Koj ntsia kuv li ko, muaj dab tsi na? Coob saib Romeo hnav tau ib lub ris ib lub tsho, tab txawm tias Romeo lub ris lub tsho twb yog cov khaub ncaws uas nyob rau hauv tsev no xwb los tseem ua tau rau Romeo muaj xaim lees ntxiag, txawv Coob lawm ntau. Nej cov niag neeg nplua nuj ntawm ko mas yog saib tsis taus peb cov neeg txom nyem na. Kuv tau mus ua saib tsis taus koj qhov twg na? Koj paub na, puag ta na wb mus tab laj na, wb yuav mus yuav ib co khaub ncaws rau niam. Mus txog, nej cov niag neeg nplua nuj ko yeej tsis pub wb nkag mus tab laj na, nyuam qhuav muaj lub niag tab laj kav mus tsa hwj chim tag npaum ko. Romeo cia li ntsia ntsia Coob xwb thaj nim nkag siab Coob. Ces nkawd ob niag kuj pom Nuj Tsis tawm tom Nuj Tsis hoob puag sab tod los. Nuj Tsis taug kev los ces Nuj Tsis pom nkawd ntsia ntsia tuaj rau Nuj Tsis, ces ob niag no yuav ntsia yus txawv kawg. Nuj Tsis thiaj tias, Nej na, nej ntsia kuv ua dab tsi? Romeo thiaj ntsia nkawd ob niag ces thiaj nug nkawd tias, Es neb mus tab laj, tswv tab laj tsis pub neb nkag mus xwb, nim yog kuv tsis pub neb nkag mus los cas na? Txawm li ntawd los koj yeej yog neeg nplua nuj ib yam li lawv na. Yog li kuv nug neb soj, neb nkag mus hauv tab laj neb hnav cas mus na? Los yog tias neb yuav nkag mus hauv lawv cov tab laj zoo zoo, neb hnav neb ob ce khaub ncaws uas neb mus hauj lwm los xwb na. Nuj Tsis thiaj tiag li tod los, Koj na Romeo, koj hais lus saib kom tau wb me ntsis na. Peb ua neeg nyob lawv yuav saib tau wb tsis tsim nyog los ntawm wb cev khaub ncaws na. Ces Romeo thiaj li xav luag, Thov txim na, tsis yog kuv luag neb os. Qhov tseeb tseeb mas xab mais no yog xab mais dab tsi na? Neb hnav khaub ncaws li puag ta neb los mus xwb ces lawv hais tsis tsis pub neb nkag mus los mas. Coob los kuj ntxiv lus rau tias, Ua dab laug, koj tseem yuav hais lus rau niag txiv hluas no mloog ua dab tsi na? Txawm li cas los nws twb yog nws nplua nuj ib yam li lawv, txawm wb yuav hais li cas los nws nim nkag siab os. Romeo thiaj tias, Yog kawg, kuv tsis tau mag thuam ne yog, kuv tsis tau raug hais, kuv tsis tau raug ntxub. Neb hais tias neb yog neeg zoo zoo no ne, ua cas neb pom kuv cev khaub ncaws, kuv lub tsev, kuv lub tsheb xwb neb twb maj maj muab kuv tas xeem thuam kuv lub koob lub npe? Es ho yog vim li cas cov tswv taj laj ntawd saib neb ob cev khaub ncaws, neb ob tug cwj pwm thiab neb lub tsheb, es lawv ho tsis muaj cai xav hais tias tsam neb yog neeg txom nyem? Nkawd ob niag yawm yij yawm dab kuj los sib sib ntsia, mam li rov mus muab Romeo ntsia ntsia. Coob thiaj tias, Es nws tsis yog li ntawd, es seb puas yog li kuv hais thiab mas. Nkawd ob niag yawm yij yawm dab kuj rov qab mus sib sib ntsia, ua ob lub niag ntsej muag ntev ntev. Wb twb nug koj, koj tseem rov qab los nug wb thiab, wb cas paub teb nws? Kuv txhais tau hais tias neb pom kuv hnav khaub ncaws tsim txiaj xwb neb twb xav hais tias kuv yog neeg muaj nyiaj, cas lawv pom neb hnav khaub ncaws phem phem es lawv ho xav tsis tau hais tias neb yog neeg txom nyem. Coob thiab Nuj Tsis nkawd kuj nres rau ntawd xav, tseem muab Romeo cov lus coj los xav xav. Thaum uas yus ntse dhau lawm ces tej yam yooj yooj yim li no xwb los yus twb xav tsis tawm. Ces Tub Nplooj thiab Tub Suab nkawd thiaj li ib sab los mus rau tom Romeo. Tub Nplooj kuj hais kiag rau Coob, Daddy, koj tau mloog uncle hais os, uncle mas yog ib tug good man, good person. Es uncle, wb play game tas os, wb ua dab tsi ntxiv? Romeo thiaj ntsia los rau nkawd, nws lub ntsej muag mas zoo zoo nraug kawg. Yog li, leej twg yog ob tug ua lub chav saud sib tag ne? Ok, wb mus, wb mam li mus tu kom huv si ntag. Ces nkawd ob niag txawm khiav nce ntaiv rau puag saud lawm. Coob thiab Nuj Tsis nkawd kuj los sib ntsia. Cas thaum twg Tub Nplooj thiab Tub Suab nkawd txawm siv los mus mloog lus npaum li ntawd lawm? Nuj Tsis niam tawm hauv txaj los xav xav, ces txawm pom Nuj Tsis thiab Coob nkawd npaj npaj es yuav mus dab tsi, nws thiaj nug nkawd, Nuj Tsis thiab vauv, neb mus dab tsi na? Nuj Tsis ntsia los pom nws niam ces thiaj teb hais tias, Kuv yuav mus shopping xwb as. Au, es mus thaum twg neb mam los no? Tsis paub li os niam. Ua cas? Yog neb yuav mus no ces kuv tseem hais tias cas tav no es tsis pom Yeej Kawm thiab nyab nkawd los li ces neb xa kuv mus tom tshawj ua ntej tso no. Es koj yuav mus tom tshawj ntev mus cas mas? Peb yuav mus tu tshawj thiab xoob me ntsis phem ne, tej zaum yuav li ib chim 11 moos ib tag hmo mam li los ces nej txhob maj tuaj tos kuv, ib chim kuv hu mam tuaj. Ntawd mas ces los yawm yij Romeo xa peb mus ces nws mam li xa koj mus. Romeo twb xa Nuj Tsis niam mus tom tshawj lawm ces lawv mam li mus taj laj. Romeo coj Coob thiab Nuj Tsis nkawd tuaj mus nkag rau cov taj laj uas Romeo ib txwm mus. Muaj cov khaub ncaws hnav nyob hauv tsev, khaub ncaws tawm mus ua hauj lwm, silicone uas lawv muab yus measure ho haum yus, muaj ntau ntau xim tag kev. Pom cov khaub ncaws no xwb mas cuag nkaus li yus twb zoo nraug lawm. Romeo txawm muab Coob thiab Nuj Tsis nkawd cob kiag rau cov hluas nkauj uas yuav coj nkawd mus sim khaub ncaws. Nkawd ob niag kuj ntshai tsawv tsis kam mus, ob niag hluas nkauj ntawd txawm muab nkawd rub tes mus rau hoob sab tod. Nkawd kuj tig los ntsia Romeo ua ob lub niag pob tw ntev ntev, los Romeo kuj ncaws hau rau nkawd kom nkawd kav tsij mus. Ces xyov lawv muab nkawd ua li cas lauj, lub hoob ntawd mas co qis txoog, ib pliag zoj qhov rooj qhib plho, ci ntsa iab nkawd tawm plaws los mus tshub tua tau ob tug me zoo nraug ntxiag tiag. Ob tug hluas nkauj ntawd muab nkawd make over, Coob hnav tau ib xub silicone xiav tsawv, Nuj Tsis hnav tau ib xub silicone nruab nciab. Nkawd los xauj rau ntawm daim iav, Coob ib ntxi kaus luag nyav, ces tseem zoo nraug tshaj tub los pav. Txiv hluas, koj saib, wb puas zoo nraug thiab? Zoo nraug os yog, muaj ntsis khwv koj tsawv lauj. Cas tus hluas nkauj dresser uas coj Coob mus ntawd txawm nqa kiag ib nkawm khau xiav tsawv coj los cwb rau Coob, es hais lus Meskas rau Coob hais tias tshuav nkawm khau ntawd. Nws paub tias nws yuav tau nyiaj ntau, ces nws txawm los zaum ntua es yuav kho nkawm khau ntawd rau Coob rau. Ua tsis ua cas me leej muam, kuv mam li rau kuv los tau. Nuj Tsis kuj tias, Yawg, koj mus yig dab tsi? Nws pom xeeb kho rau yus ces rau kiag xwb. Yog kawg yog, hluas nkauj no siab zoo npaum no na, saib mus saib los nws cav zoo nkauj ib yam Yeej Kawm. Coob ntxig kiag ko taw rau, plhws loo nws cev khaub ncaws silicone, ntsia kiag rau ntawm daim iav, tsa kiag taub hau siab xwb ces, aw yawg, tseem zoo nraug tshaj txiv huab tais ib tug me tub ntxawg. Txiv hluas, tsam no kuv puas zoo nraug? Romeo muab nkawd ntsia ko taw mus tib nkaus rau saum taub hau, nkawd ob sab khau cev khaub ncaws kuj phim nkawd lawm, tab sis los mus rau nkawd cov plaub hau. Nkawd ob niag cov plaub hau kuj yog ib co niag plaub hau cawm cawm ntxhov ntxhov, kuj ntev los mus yuav luag dhau caj dab. Ces Romeo thiaj li hais rau nkawd hais tias, Zoo lawm tab sis yuav tau muab neb cov plaub hau txiav. Nuj Tsis ntsia kiag rau Romeo, thauj loo ob peb ruam lawv qab. Ua tsis tau, kuv cov plaub hau no na, kuv niam yug kuv los tas no tau txiav li ho, tsis kam lauj. Romeo thiaj tias, Koj twb ua xam hnav khaub ncaws zoo nraug npaum li ko, es koj cov plaub hau ho zoo li ko, xam mais no tsis yog xam mais uas lawv yuav nyiam Michael Jackson lawm, lawv nyiam phab ej Kaus Lim lawm xwb hos. Yog koj tsis kam txiav koj cov plaub hau ces koj siv nyiaj tau hnub no kuj nkim dawb tag nrho. Ces Romeo thiaj li coj Coob thiab Nuj Tsis nkawd los mus rau tom lab txiav plaub hau. Lawv ib ua ruam los yuav coj Coob thiab Nuj Tsis nkawd mus txiav plaub hau zoo nkaus li nkawd tsis kam, ces Romeo thiaj ib nyuag ncaws hau rau lawv kom lawv kav tsij los muab ntes mus. Lawv txhom nkawd mas txhom nyuaj npaum nkaus li txhom qaib coj mus tua hau noj, plaub qaib mas ya zom zaws, ho hnov lau qaib quaj ua rau lub tsev no mas nrov nqab to. Tam tseeb li os, Romeo ces co hau nto. Tas ntawd ces nkawd mam li los saib iav lauj, lawv muab nkawd yim txiav kiag ntawm qab pob ntseg no ua undercut huv si. Nuj Tsis cov plaub hau saum toj ces Nuj Tsis tsis kam txiav, lawv kuj tso quav qaib dub rau, muab ntsis npws loo mus rau nram qab, zoo nraug tshaj cov phab ej Nyab Laj. Ho Coob ces Coob kuj cia lawv muab txiav ib nyuag luv zog, muab ntsis qaij leg zoo nraug cuag lawv tej me phab ej Nplog. A yam sim neej no, nkawd ob niag los saib nkawd tus kheej ntawm daim iav ces Coob mas ua qhov muag hlawv hlawv. Ua dab laug, kuv twb tsis paub kuv os. Yawg, cov kab ham ntsawv caj ntswm siab zoo nraug kawg tiag. Yog koj xav ntau thiab. Nuj Tsis los kuj saib nws tus kheej ntev kawg thiab nws kuj yoj mus yoj los. Mej tham ma da, tab sis ntxim nyob nyuaj tsawv a. Romeo ntsia ntsia nkawd. Los kuv coj neb mus saib kom pom dab tsi. Romeo thiaj li coj nkawd rov qab los mus sim nkag cov lab khaub ncaws puag ta cov security tsis pub nkawd mus. Ziag no nkawd los mus tshwm plaws rau ntawm qhov rooj xwb, ob niag security uas zov ntawd twb tsis nco qab nkawd lawm. Nkawd txawm luag ntxhi tos txais Coob thiab Nuj Tsis nkawd. Hello sir, welcome in. Nuj Tsis ntsia nkawd dub nciab, Coob ib nyuag kho Coob txoj ka la vav tsa kiag taub hau siab es ib nyuag yoj tes rau nkawd tias, No. Lawv sim los lub tab laj twg los lub tab laj ntawd yeej welcome lawv. Coob thiab Nuj Tsis nkawd thiaj tig los ntsia Romeo, ces Romeo kuj ib nyuag ncaws hau rau nkawd xwb. Nkawd ob niag tib kho nkawd xuv xam lam koos, es taug kev ncig cov tab laj no mas tsa taub hau siab li siab taug kev muaj xam lees ntxiag lawm. Ces Romeo kuj teg coj nkawd los rau tom lab tsheb es lawv xaj kiag tau ib lub tsheb xis dawb, tus tswv muab tsav nrov fwj coj los nres nkaus rau ntawd, cob nkaus khij rau nkawd kom nkawd kav tsij coj mus sim ntag. Nkawd tig los ntsia Romeo, Romeo ua kiag ib tug ntiv tes xoo rau nkawd. Coob thiaj luag ntxhi mus txais nkaus tau tus khij es muab cob kiag rau Nuj Tsis, ces nkawd ob niag txawm nkag plho mus rau hauv lub tsheb es mus sim tsheb lauj. Ces twb lig tsawv lawm, Romeo lub tsheb mam li los nres nkaus rau sab nraud parking lot. Nuj Tsis thiab Coob nkawd kuj tsav lub tsheb dawb uas Nuj Tsis nyuam qhuav yuav los mus nres nkaus rau sab ntawm Romeo lub tsheb ib sab. Tsam no ces ob lub tsheb ces txej zam sib phim kiag ntag. Lawv tawm plaws hauv tsheb los mas tib co zoo zoo nraug cuag tub los pav. Lawv kuj tab tom yuav mus hauv tsev ces Nuj Tsis txawm hais tias, Tos, wb ua li no tsam poj niam cem ne. Romeo kuj tig rov los muab nkawd ntsia. Coob mas ntsia ntsoov Romeo, es Romeo thiaj li hais rau nkawd hais tias, Kom neb nco ntsoov tias khaub ncaws tshiab, tsheb tshiab, vaj tse tshiab, nws tsuas yog khoom sab nraud xwb tsis muaj npeej has. Yog tias neb ob tug yam ntxwv neb ob lub siab tseem yog ob lub qub, txhob cia neb ob tug kheej raug leej twg dag, es neb poj niam cem neb tau li cas? Nkawd ob niag kuj xav xav, Coob thiaj mam tias, Yes, you are right. Ces mus tsev. Ces lawv sawv daws thiaj nkag los rau hauv tsev. Ces thaum lawv nkag kiag los rau hauv tsev, lub tsev ntsiag to cuag nkaus li tsis muaj ib tug neeg nyob hlo. Nuj Tsis xav xav, Cas twb lig tsam no, puag ta Nkauj Ntxhoo twb hais tias lawv pib los tsev lawm, cas tsis pom ne? Ces Romeo saib lub tsev, lub tsev es tshiab li tshiab tuaj lawm. Ua ntej ntawd txhua yam nyob hauv no, tsis hais sofa, ntaub qhov rai, paj, khoom vaj khoom tsev, txhua yam tag nrho yog ob xim uas Dora nyiam tshaj plaws, xim xiav thiab xim dub. Tab sis ziag no txhua yam pauv xim tag lawm. Ntaub qhov rai yog xim dawb, sofa yog xim dawb paj yeeb liav, kab pem yog baby blue, paj yog xim paj yeeb, muaj ob peb tsob kuj yog xim liab, rooj zaum, coffee table, tag nrho hloov pauv mus ua brighter color tag lawm. Ces Romeo lub ntsej muag uas tub yees puag ta ntawd pauv xim kiag thiab lauj. Nws ob lub plhu sawv tom txim hiav nciab tuaj, plhu thiab pob ntseg ces sawv xim liab ploog. Nws ces thooj thooj ib ntwg raug uas tab tom yuav sawv sib tua. Nws ob lub qhov muag xa dub nciab tuaj thaum uas nws ntsia rau tim phab ntsa. Dora cov duab zoo nkauj, Romeo thiab Dora nkawd cov duab ua ke. Tshaj plaws ntawd yog Romeo thiab Dora nkawd daim duab sib yuav uas loj loj tid rau tim phab ntsa. Ua twg lawm, hloov mus ua ib daim duab tha xim, ib khub nkawm nkauj nraug khwv kaus tiv nag nyob rau ntawm ib co lab mov zoo zoo nkauj kawg. Ces Romeo kub txog 190 lawm. Coob thiab Nuj Tsis nkawd kuj maj mam taug kev los ntsia. Nkawd pom txhua yam hloov pauv tag lawm, thiab nkawd ntsia rau Romeo, pom Romeo lub niag ntsej muag hloov xim tag, hlab pas mas sawv loj li loj. Cas es kiv taj no yuav ua dab tsi li no lauj? Cas nkawd twb tsis tau muaj sij hawm mus xav dab tsi, Romeo twb tig loo los mus rau nkawd. Nuj Tsis, no yog dab tsi? Leej twg? Nkawd ob niag tseem ntsia ntsia Romeo xwb, cas kiv taj twb tawm plaws tom hoob sab tod los ua lub ntsej muag luag ntxhi. Surprise! Koj puas nyiam, puas zoo nkauj? Romeo ntsia kiv taj ces xyov lauj, tseem tshaj ib tug neeg tua neeg. Coob thiab Nuj Tsis nkawd los sib ntsia, Nkawd ob lub siab mas dhia li dhia, nkawd ob lub neej ntsej muag ces puas zawv. Yeej Kawm thiab Nkauj Ntxhoo nkawd kuj tawm los saib, txawm nkawd ob tug txiv yuav hnav khaub ncaws zoo nraug ntxiag, plaub hau muab txiav tau cuag phab ej Thaib lawm tiag, los Yeej Kawm thiab Nkauj Ntxhoo nkawd twb tsis nco qab ntsia. Nkawd tsuas pom Romeo lub neej ntsej muag txaus ntshai es ua ib tug niag zoo li cas los tom Kib Taj, txawm los nthe Kib Taj hais tias, Koj puas yog tus muab tej no hloov tag lawm? Ntawm no yog kuv lub tsev, leej twg tso cai rau koj muab hloov? Romeo lub suab nthe cia li ua rau Nuj Tsis thiab Coob nkawd huam ntuj huam teb muab nkawd cov khaub ncaws uas nkawd yuav tseem ntim rau hauv hnab uas nkawd tuav ib leeg ob sab tes cwb tsuag tsuag rau nkawd ob niag poj niam. Es nkawd txawm ceeb nrooj los mus cheem Romeo. Nuj Tsis tuav nkaus Romeo sab caj npab. Yawm yij, tos, ua lub siab kom txias. Coob los kuj tsawb nkaus Romeo sab caj npab sab tod. Txiv hluas, siab kom txias, siab kom txias os, li cas los maj mam hais na. Kib Taj ces Romeo cem Kib Taj li ntawd, Kib Taj kuj cia li sawv ntawd tsis paub xav es tsuas tau muab Romeo ntsia. Romeo thiaj rov hais tias, Kib Taj, koj muaj cai nyob hauv lub tsev no, tab sis tej khoom vaj khoom tsev, txhua xim txhua yam nyob rau hauv lub tsev no koj tsis muaj cai muab hloov na. Koj xav tias koj yog leej twg koj thiaj li yuav muaj cai los hloov txhua yam nyob rau hauv lub tsev no? Leej twg muab cai rau koj? Kib Taj ntsia Romeo, ces Kib Taj lub ntsej muag puas tsw, nws lub ntsej muag uas zoo zoo nkauj tshiab khi npaum nkaus li lub hnub ci puag ta ntawd txawm cia li pawv, es tawm plaws nws lub me ntsej muag ntsho ntsho puas zawv. Xav ntau ntau yam tsis nkag siab, ces Kib Taj thiaj mam li nug tias, Es koj tsis nyiam los? Kuv tsuas xav tias koj lub tsev nphob dhau lawm. Hnub hmo thaum kuv tuaj txog, koj lub tsev tsaus nti, txhua yam nyob hauv no yog xiv xiav thiab xiv dub. Cov paj uas ev nyob rau hauv lub tsev no tag nrho los kuj yog xiv xiav. Twb tsim nyog nws yuav yog xiv dawb, xiv paj yeeb los yog xiv liab kuj tau, ntaub qhov rai los yog xiv xiav, rooj zaum los yog xiv xiav. Koj lub tsev nyob tau txias zias zoo nkaus li lub tsev dab xwb. Kuv tsuas xav tias koj lub tsev zoo nkauj luaj li no, tsim nyog nws muaj ntau xim, kuv thiaj li mus yuav los hloov kom. Kuv tsis tau tso cai kom koj mus yuav los hloov na. Txawm nws yuav yog xim xiav xim dab tsi los nws yog kuv li, thiab kuv thiab kuv poj niam wb daim duab uas nyob rau nram phab ntsa no ne, ua twg thiab? Leej twg tso cai rau koj muab daws? Romeo hais lo lus ntawd, Kib Taj chim tsawv thiab lauj. Koj poj niam, es koj xav tias kuv tsis paub los? Tos koj ho muab daws los kuv hais tsis paub los mas, vim nws tsis yog tus nyob hauv lub tsev no lawm. Yav tag dhau los koj thiab nws neb txawm zoo li cas los kuv tsis lees paub txog. Lub sij hawm no kuv tsuas paub tias kuv yog tus nyob hauv lub tsev no. Kuv xav hloov dab tsi los kuv yeej muaj cai tag nrho ib yam nkaus li koj, vim lub sij hawm no kuv yog koj poj niam. Txawm li cas los koj yeej paub tias koj thiab kuv wb tsis yog niam txiv tiag tiag. Kuv lam ua ntaub ua ntawv kom koj tau tuaj nyob teb chaws Amelikas no xwb na. Tshuav li xya yim hli mus rau ib xyoos, lawv ua tau ntaub tau ntawv rau koj ces wb txoj kev dag no twb tag na. Nws yuav tsis muaj ib yam dab tsi rau wb vam. Kuv tsis tooj kam kom koj los hloov ib yam dab tsi nyob rau hauv lub tsev no li, vim dhau lub sij hawm 100 yam tsav twb yuav tsis muaj ib qho nuj nqis. Ces Kib Taj kuj muag teev yees, es Kib Taj thiaj li thaub qab. Nkauj Ntxhoo thiab Yeej Kawm nkawd ncaj qha los rau tom Kib Taj, es yuav los muab Kib Taj tuav los Kib Taj tsis kam. Nuj Tsis txhawj ces thiaj tias, Kib Taj. Romeo, koj xav kom zoo li koj puas yog? Qhov ntawm ko los koj tsis tsim nyog muab coj los hais rau kuv lawm, vim lub sij hawm ntawd txawm koj tsis hais los hnub ntawd nws yeej yuav los txog. Es koj xav kom tsis muaj ib yam dab tsi rau koj khaws cia li los? Ntawm kuv tuaj tsis tuaj los hnub no kuv twb tuaj txog, kuv yuav tsim kom tau yam zoo, tej duab zoo zoo coj los khaws cia. Txawm koj thiab kuv wb yog tsis tau dab tsi tshaj txoj kev phooj ywg los, ib tug phooj ywg koj twb muab tsis tau rau kuv thiab los? Yog li koj los ua txoj hauj lwm no ua dab tsi? Tij laug nkawd tsis qhia rau koj los? Thaum koj los xeem ntawv vim koj xav tau nyiaj coj los tsim kho koj lub tuam txhab, koj tsis nyeem puas yog? Romeo ntsia ntsoov Kib Taj, tsis nkag siab Kib Taj cov lus no, ces Romeo kuj tsis paub yuav xav li cas. Kib Taj ntsia Romeo lub niag ntsej muag ruam tsawv, ces Kib Taj haj yam npau taws. Txawm lwm hnub koj yuav rov qab mus nyob rau koj lub neej qub los kuv tsis quav ntsej, tab sis hnub no koj nrog kuv nyob, kuv nrog koj nyob, koj tsis pom ib yam dab tsi uas kuv ua zoo rau koj li puas yog? Ces tej no tsis muaj nuj nqis li puas yog? Ces Kib Taj txawm nthom nkaus ib lub niag hwj paj xim liab es muab tib ntsawm rau hauv cov flo, ua nws dej txawm txua, lam fwj ces ya cuag dab tsi. Pom Kib Taj chim chim siab kua muag ntws si es tswj tsis tau nws tus kheej. Koj tsis tau paub kuv, kuv los tsis nkag siab koj tias xyov nyias coj nyias tus cwj pwm li cas. Ces Romeo kuj tws kev xav kuj tsis pom qab yuav ua tau li cas, es cia li tau sawv twj ywm ntawd ntsia. Coob thiab Nuj Tsim nkawd tseem ob leeg nyob ob sab es ib leeg tuav Romeo ib leeg ib sab npab. Ho Yeej Kawm thiab Nkauj Ntxhoo nkawd ces yuav cheem Kib Taj los tsis pom qab cheem. Tej sofa no pauv tsis tau koj li qub, koj tsis pub nyob rau hauv no los tau kawg, kuv mam li muab nws rho tshem mus kom tag nrho. Ces Kib Taj txawm ib sab mus nthos nkaus tau ib rab riam es yuav rov coj los hlais lub sofa. Coob thiab Nuj Tsim nkawd thiaj li muab Romeo tso plhuav es ib sab yuav los cheem Kib Taj. Kib Taj kuj taw loo rab riam rau nkawd, ua rau nkawd ob niag ces nplej nrov li nrov. Re ntawm koj, txhob los ti kuv na. Tij laug, koj dag kuv. Kuv yog koj tus muam, koj twb paub hais tias kuv tsis muaj phooj ywg, ua cas koj thiaj dag kuv? Kuv tsis tooj kam ib tug neeg uas tsis nyiam los ua kuv phooj ywg los dag kuv li no. Guitar, kuv me muam, ua lub siab kom txias. Txawm hais tias niag Romeo no tsis nyiam cov khoom no los kuv twb nyiam, kuv twb nyiam, kuv mam li hais nws es muab rab riam los rau kuv. No, ua lub siab kom txias. Romeo kuj tsuas sawv ntawd es ntsia Guitar xwb, cas twb xav tsis txog hais tias nws twb ua rau yus npau taws lawm, yus ib nyuag hais nws xwb cas tseem mob nws siab tshaj yus lawm. Thaum ntawd daim ntawv uas yus xees, yus nco tau mas yus twb nyeem 100 yam tsav nyob rau hauv tag na. Tseem tshuav dab tsi uas yus tsis pom, cas nws yuav chim nws siab tag npaum no, tsis nkag siab li os. Saib Nuj Tsis tab tom hais lus ntxias Guitar, ces Coob thiaj ua taub hau rau kom Yeej Kawm mus txhom Guitar. Yeej Kawm nyob tom qab ces thiaj ib sab ob sab tes los tsawv nkaus Guitar sab tes ua tuav rab riam. Guitar kuj sib zog chua kawg, ces Yeej Kawm thiaj hu rau Nkauj Ntxhoo tias, Nyab, tsuag tsuag pab kuv. Nkauj Ntxhoo los ziag kiag Guitar lub duav kom Guitar nti txhob tau, es Nuj Tsis twb los txeeb tau rab riam. Ces Guitar txawm tib phoom dhau plaws nkawd es los mus rau ntawm cov ntaub qhov rai. Tej no tsis muaj nqis ib qho hlo, koj dag kuv tuaj, koj dag kuv. Guitar txawm ncav loo tes mus rub kiag cov ntaub qhov rai ntawd es muab tib rub nrov pij pij poog poog los mus rau hauv av. Tej no los tsis yuav, muab nws rhuav kom tag nrho. Es muab ib daim paj xim dawb uas zoo zoo nkauj es rau ntawm ib lub rooj nyob ze ze ntawd tib thawv chua nthwv daim paj ntawd tawg nrov plej rau hauv av thiab lauj. Guitar ces kua muag ntws si. Yeej Kawm yuav khiav los pab Guitar, Coob kuj muab Yeej Kawm tuav nkaus sab caj npab, vim Yeej Kawm tsis muaj khau rau, tsam las fwj ho hlais Yeej Kawm ko taw. Nkauj Ntxhoo muaj khau rau ces Nkauj Ntxhoo thiaj ob peb ruam los. Guitar, txhob ua li ko, ua siab txias os mog, tej khoom vaj khoom tsev no tsis tau txhaum os, muaj dab tsi los maj mam hais os. Ces Guitar thiaj tiaj lias mus rau ntawm ib daim ntaub uas lawv muab npog zoo zoo rau, ces nws mam tig loo rov los ntsia Romeo uas tseem sawv twj ywm rau ntawd ntsia Guitar. Guitar thiaj tias, Romeo, kuv tsis tau kom koj nkag los rau hauv kuv lub neej, koj los koj na. Ib tug neeg ntse ib yam li koj, koj tseem mus vam tsis tau lawv nej puas yog? Txawm li cas los koj nco ntsoov tias kuv yog kuv, kuv tsis yog koj tus qub poj niam. Yog tias nws zoo zoo uas tsim nyog koj nco, cas nws tsis nrog koj nyob? Koj xav tau koj cov khoom rov qab, nws nyob ntawm no. Ces Guitar kuj yaws loo nram niag ntaub ntawd es nyob rau sab tom lub hoob nyob thib ob, tag nrho Dora cov khoom qub xim dub thiab xim xiav, ces Guitar muab coj mus ev zoo zoo puv nkaus hoob niag hoob sab tod. Ho Dora thiab Romeo nkawd daim duab loj loj sib yuav los Guitar kuj coj mus ntsia zoo zoo rau hoob sab tod. Pom tag nrho Dora tej khoom mus ev ua rau hoob niag tod puv nkaus. Dora thiab Romeo nkawd cov duab ces rais nplawg ntia rau tim phab ntsa. Ces Romeo hnov Romeo lub niag siab ces dhia pij pooj pij pooj pij pooj, dov tshaj laj npawj tawg sib tsoo. Guitar pom Romeo ob lub qhov muag ntsia ntsoov mus rau Romeo cov khoom, ces Guitar thiaj hais rau Romeo tias, Koj tsis nyiam zoo, ces kuv hais rau koj, tsis muaj ib tug neeg nws yuav ua ib yam dab tsi pub rau lwm tus dawb dawb do do, koj tshuav kuv nqi nawb mog. Ces Guitar txawm so kiag kua muag es khiav ceev ceev mus rau saum nws chav lawm. Romeo ntsia ntsia Guitar khiav nce ntaiv ntawd mus rau xeeb saud es nkag plho mus rau hauv Guitar chav lawm. Ces Romeo mam li ntsia rov los xam rau Nuj Tsis lawv. Nuj Tsis twb mus coj Nkauj Ntxhoo, Coob twb mus coj Yeej Kawm. Lawv cov ntsej muag uas ntsia tuaj mus rau tom Romeo ces tib co ntsej muag ntshaus ntsho, thooj thooj li cov phab ej nas ej India uas txawj txawj ua cov ntsej muag tu siab. Ces nkawd txawm coj nkawd ob niag poj niam es lawv nkag tag mus rau cov hoob sab nrad yuav mus rau tom lawv chav, tseg Romeo nyob ntawd ib tug ntsia to. Ces cas txawm hnov plhaj dab tsi poob tawg rau tom lub hoob nyob thib ob tod. Romeo thiaj tib sam mus saib es kuj mus pom ib daim me nyuam duab yog Romeo thiab Dora nkawd puag ta Guitar muab teeb rau ntawm lub rooj es nws poob los tawg. Cas daim iav niam tawg kem ncaj ncaj rau hauv nruab nrab, Romeo nyob ib sab ho Dora nyob ib sab. Romeo kuj ntsia nkawd daim duab ntawd ntev tsawv, ces nws mam li rov qab tsa hau los mus xam ob chav no. Cas ziag no nws nyob ncaj ncaj rau hauv nruab nrab ntawm ob chav no. Sab tom no yog Dora cov khoom, tib co dub nciab xiav lus. Sab tod yog Guitar cov khoom, yog xim dawb xim liab thiab xim paj yeeb. Nim cuag li Guitar lub ntuj sab tod ces ntshiab si kaj nrig, ho Dora lub ntuj sab tom no ces pos huab oov niab tsaus ntuj nti. Cas zoo nkaus li mob Romeo taub hau kawg li lawm thiab lauj. Nws thiaj cev loo tes los mus zaws nws lub hauv pliaj ob peb thib ces txawm khoob ntshis mus khaws daim duab. Cas ib qho me nyuam iav txawm hlais kiag nws tus ntiv tes xoo es ntshav tawm plaws. Ib me pliag Romeo thiaj li mus rau sab nraum zoov, sab nraum nws lub qab tsib taug, sab nraud mas nws muaj ib lub pas dej loj loj heev. Sab nraum no nws ntsia tseem pom nws thiab Dora nkawd ob tug duab uas nkawd da dej rau hauv pas dej sib tawb sib zeg los lom zem. Tom lub rooj tod los kuj yog nkawd tej chaw los mus zaum sib thab sib hlub. Txawm sij hawm yuav dhau mus los Dora yus tus poj niam tus uas yus hlub tag siab txhua txhua yam, tseem cog duaj rau hauv yus nruab siab tsis tau pawv mus qhov twg kiag. Nyob rau hauv lub vaj lub tsev no, yog tseem muaj nws tej khoom ces zoo nkaus li lub tsev no tseem muaj nws. Yog muab nws tej khoom nyaib tawm tag lawm los txog ntua rau lub vaj lub tsev, yog tsis hnov nws tus ntxhiab tsw, es xyov yus yuav ua li cas yus thiaj li yuav nyob swm. Ib pliag ntawd Romeo thiaj li los zaum rau lub rooj uas nkawd muab txawb rau sab nraum zoov es zaum tiv tshav, xav ntau ntau yam rau lub paj hlwb, cas txhua txoj kev tsaus ntuj nti twb tsis paub yuav pib qhov twg. Ces kuj ntev tsawv coob mam li tawm tuaj, tawm tuaj ntsia ntsia Romeo, ces nws thiaj mam li los rau tom Romeo es los zaum kiag lub rooj nyob rau ntawm Romeo ib sab thiab hais rau Romeo tias, Hej, txiv hluas, koj niam laus ua tau hmo noj, koj puas noj na? Romeo kuj co co hau rau nws xwb, ces nws thiaj nrog Romeo ntsia mus rau ntawm lawv lub pas dej loj loj ntawd. Txiv hluas, txawm kuv lub neej tsis tau puas es kuv tsis paub tias ntawm koj thiab koj tus qub poj niam ntawd, nej lub neej ho muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv npaum li cas, es peb sawv daws ho tsis nkag siab koj. Ntawm kuv mas kuv tsis tau qhuas tias niam hluas ua yog os, kuv tsis tau qhuas nws na. Tab sis nws los kuj tau lub npe hais tias yog koj poj niam lawm thiab, ces nws thiaj xav tias nws muaj cai hloov. Txawm li ntawd los nws kuj tsis tau los nug koj ib los, tej zaum koj ho niaj nug ne. Ntawm kuv mas kuv tsis niaj os, koj niam laus yuav ua dab tsi los nws yeej tsis nug kuv, tau paub nws twb mus coj los xwb os, ces thaum ntawd ua tau li cas nws twb them nyiaj tag a. Yuav cem kom nws xa rov qab los kuj hlub nws thiab kuj ntshai nws tu siab thiab ces kav liam xwb tiag. Tab sis koj yog koj ib tug neeg, koj muaj koj siab koj ntsws, koj ho tsis xav thooj ib yam li kuv thiab dab laug. Ntawm kuv thiab dab laug wb mas wb muaj ntsis xav thooj ib yam os. Txawm hais tias peb yuav ua tau tej yam niag khuam khuam koj kev los koj twb yog tus txawj tus ntse, koj zoo thooj ib yam li ib tug neeg uas paub tab, mas peb lub siab twb dav lawm, koj yuav tsum dav tshaj. Qhov no mas tsis yog kuv cem koj, txhob xav yuam kev ntawd na. Niam hluas Kib Taj los kuj ua txhaum koj thiab, tab sis mas koj cov khoom muaj nqis tseem ceeb nws los kuj tsis tau muab pov tseg thiab ne. Ces peb kev ua neeg nyob yuav ua cas kuj lam tau sij zam sij zam kom sawv daws ho nyob tau ua ke. Es txhob txhawj, dab laug wb mam li cem niam hluas rau kom tom ntej no nws txhob ua li ntawd lawm. Koj los muaj tej thaum kuj txhob nthe nthe thiab. Yog yus tus poj niam lawm, txawm nws yuav ua dab tsi tsis yog los yog koj lam muab cem lam muab nthe li ntawd ces yog koj tus ntawm koj xwb os, yog kuv mas kuv twb tsis tau chaw nyob os. Tab sis mas koj ho twb tsis yog kuv thiab ces cia muab hais tso tseg li ntawd. Cas nkawd txawm cia li hnov ib lub suab kib taj ntaus tau zoo zoo mloog kho siab khuav. Coob ib ntsia mus nrov saum kib taj lub chav tuaj. Lub suab kib taj ntawd, kib taj ntaus kib taj txoj kev tu siab, es lub suab nkauj nrov tau kho siab. Ces Coob thiaj ib nyuag ntsia los mus rau Romeo. Romeo ces zaum twj ywm ntawd thaj niam nti. Coob thiaj rov tias, Es niam hluas thiaj li chim siab thiab, ces nws muab khoom vaj khoom tsev tsoo tawg tag ne. Ces thaum no ua cas neb ho twb tsis tus thiab? Txawm cia li cia niam laus thiab niam dab laug nkawd tus xwb, twb nkawd siab dawb nkawd tsis yws neb ib los li os. Yog kuv mas kuv twb yws tsis tau neb na. Tab sis kav liam, tas ces cia dhau mus. Ces kuv ho los tham txog koj me ntsis. Ntawm koj thiab koj tus qub poj niam ntawd nrauj tsis nrauj los yawg, yus poj niam twb muab yus nrauj lawm na. Es txawm koj yuav tsis xav ua ib siab los yeej yuav tau ua ib siab. Kawg, lub neej yus xav kom zoo los twb tsis zoo, twb liam lawm, twb ua neej tsis kawg. Mus tsis mus los nws twb mus lawm, twb mus ua nws lub neej tshiab lawm. Ces zaum no yus lub tsev nws twb zoo thooj li ib lub ris lub tsho uas twb ntuag lawm, es yus nyob zoo yam li rab koob ua tsis muaj txoj xov, yus yuav ua li cas yus thiaj yuav ntxiv tau yus lub ris lub tsho? Tej zaum thaud yus twb xav tias yus yog ib tug me zoo txiv tsev, tab sis tej zaum yus twb ho zoo tsis txaus, es yus thiaj ceev tsis tau yus tus niam tsev. Es koj muab xav tias koj yuav cia li lam tau lam mus thov luag ib daim me paj ntaub lig xov, luag yeej tsis lam yuav muab rau koj dawb dawb do do. Tab sis zaum no koj twb tau nkaus ib txoj xov los nyob rau ntawm koj lub xib teg. Txawm tias txoj xov ntawd nws yuav tsis zoo li txoj qub, yog vim li cas koj thiaj xav tau txoj qub mas txoj qub twb tsis khov nws thiaj tu lawm. Txawm tias txoj no yuav khov thiab tsis khov, yuav yog txhua los yog kub, cas koj ho tsis lam muab ntxiv muab hnav seb koj rub puas yuav tu? Txawm tias kuv yuav tsis txawj tsis ntse, kawm tsis tiav hais xwb kuj, ib tug ntawv luaj twm kuv twm tsis tau ib tug, es kuv yuav tsis txawj qhuab ntuas lwm tus los kuv ntuas kuv tus kheej, kuv mloog kuv lub siab, kuv mus raws kuv lub siab taw kev, kuv lub neej twb tsheej ne. Kib taj ntaus kib taj lub suab kib taj ntawd cav nrov los mus ncaj kho siab khuav nrog Coob cov lus, ces haj yam ua rau Coob cov lus ntawd muaj kuab. Cas twb yog reality los nws zoo cuag nkaus li ib zaj nas, es thaum twg tu siab ces nws muaj kiag ib lub niag music kho siab nyob rau tom qab thiab. Tsis paub xyov Romeo zoo li cas, tab sis kib taj ntaus kib taj zaj music ntawd yuav mus ua rau Coob kho siab tag npaum li no li thiab lauj. Ces Coob thiaj li muab Romeo ntsia ntsia. Es kuv qhia koj no xwb, koj yuav mloog tsis mloog los nyob ntawm koj. Es los tsev, txhob nyob no ntev os, thiab niam muab koj hoob ib xauv os, es ib chim niam kom koj mus nrog niam hluas pw no, mus tom niam hluas chav, siab ntev os. Ces Coob cia li taug kev rov qab mus rau hauv tsev lawm. Romeo ces tseem zaum ntawd thab niam nti. Kib taj lub suab kib taj los kho siab khuav, es Romeo kuj zaum twj ywm xav Xyov nyob rau hauv nws lub paj hlwb nws muaj nws dab tsi nyob rau hauv li lauj. Nws kuj zaum ntawd ntev, es guitar lub suab guitar twb ntsiag to lawm ntev kawg li lawm, ces nws mam li sawv es nkag rov qab los rau hauv tsev.